Awe mi a reuní ku e komishon ku ta enkargá ku reapertura di frontera ku Venezuela, e diferente direktornan di departamentonan enkargá pa haña un update. Manera nos a anunsiá algun siman pasá, nos a indiká ku nos ta dispuesto, Aruba ta kla pa por habri frontera marítimo ku Venezuela 1 di mei, si nos risibí e dokumentashonnan i kumplimentu ku e kondishonnan promé ku 31 di mart, i esei ta awe. Lamentablemente te ku awor aki nos no a haya dokumentashon ku nos a pidi, no a kumpli ku e kondishonnan, pero nos a komprondé si di parti Venezuela nan ta trahando riba dje i asina ku nos risibí nan nos lo pasa den nan i mira si ku esei tur e kondishonnan ta kumplí. Den kurso di e siguiente dianan nos lo ta preparando mas mihó i mas intensivo pa si en kaso nos haya dokumentashon di Venezuela ku nos por habri e frontera marítimo ku Venezuela dia 1 di mei. Pues den siguiente dia nos lo por duna mas informashon di esaki. Nos ta wardando ainda riba nan, nos no a risibí nan ainda. Esaki ta konta pa e frontera marítimo. E frontera aéreo nos no tin fecha ainda, nos ta trahando riba un análisis di e riesgonan pa nos por yega na solushoná kada un di nan òf pa bin ku un maneho, ku kambio di lei etcetera pa por akapará kada unu di nan, pero pa esei nos no por duna un fecha ainda. E fecha aki di apertura di frontera marítimo nos a duna ya algun siman pasá i sinseramente, personalmente mi ta poko desapuntá ku awe, ku ta e último dia, nos no a haya e dokumentonan ainda, pero mi ta keda si ku e e mi ta keda optimista i ku e konfiansa ku nos lo haya e dokumentonan pronto di Venezuela i ora nos por duna un mihó update na komunidat di Aruba si nos por habri e frontera marítimo dia 1 di mei ainda, si òf no.